Ya'ahowu. Pada saat ini kami berada di channel YouTube Nias FL dan seperti biasa kami akan menyampaikan cerita rakyat Nias. Dan kali ini bersama saya dengan orang tua kita, Bapak Ama Eti Laia dari Kecamatan Arame, akan menyampaikan satu cerita rakyat Nias. Cerita ini tentang katak yang jadi manusia. Jadi biar Bapak Ibu tidak penasaran, marilah kita ikuti ceritanya seperti ini. So nono nina Dandre Futi. Me mo'ono ia andre dania, talaho. Talaho nononia. Niha si tosasa. Me niha si tosasa. Me talaho andre imane ndrongania dania Ama Darazo, "Tacibo'ö." Imane talaho nomo, "Böi miциbo'ö. Böi miциbo'ö ndra. So harzakimi wö dania." Lamane, "Ae lö, hana, o. Hana talaho rögu. Lö moguna rögu." Iŵa'ö böi ba. Böi. Ya. Me mo'oa niha dania, manga niha dania, iha möi ba cucu pa'aya wa khö dalaho. Börö i'usi asu. Me monjandre möi akö yaŵa hö. Aya toki nasu. Imane-mane inania ina, "Ba hadia manö guna dalaho andre? Hadia manö guna dalaho andre?" Iŵa'ö, ihalö wai nikeu mena inania, ibunu mena, iboto kacucu. Imane, "Böi ina, so harzakiu dania." Ya, cama-cama ökhö. So göi niha si lala misefo. Hulö kö fade khöda ba si mane sila ba ciboka. Me monjane dania, mofanö ndra atatu. Iŵa'ö mi'ohe ndra'o. Fao ita. So göi khönia dania hunö lawu alendre. Ha tölu ngawua si'ai kö. Me mo dania nujandre ni, abarö khö nihalö dalaho ba, andrö tölu ngawua, talahe atoru na lawu ale ba ihalö manö wanya andrö. Me mo dania nujandre ba. Lö la'ohe ya'ira niha no ma'e ba. Hana so ba dödöra talaho. Mofanö ma'e. Ndra atano ma'e wai. Larugi zina idanö la. Jane la'orifi wai ni köfara. Hana khö lö mofanö. Lö auri mösi. Imane talaho no mate merifu, ba na ono si kira möda, ba na ono si batua, ba ya lö mofanö köfami. Ya, ba lö mofanö köfa no mate wai. Imane si samösa no mate, hana wa lö mofanö wai ya. Imane samösa, ba talaho no zehede khöda. Ba tema ni atö ya tafuli ita ua. Lafuli ira. Ana khö möi akö yaŵa cucu pa'a khöda talaho. Lamane talaho so rökö atö. Yaŵa so. Imane lamane khönia, ba. Lö wa mofanö köfa mate. Yo ha, hana wa lö manö mofanö ba. Lö mofanö wö talaho. Hadia möi rökö no. Yo möi ba. Ihalö khönia hunö lawu ale. Si tölu ngawua i. Abarö khö ni'ohe danga dalaho. I'olobusi wa'aine ba nukha. Me möi i'olobusi ba nukha, mofanö ira. Irugi ba yaŵa ba na ono si batua ndra'o ba na ono si kirama. Ba ya mofanö köfa. Mofanö köfa. Ya, ia wa'aine hö, larugi zi tabai idanö. Imane khö ndra niha no mate, ba, tebato wö ndra'o andre. Lamane ba hana torö gö, iŵa'ö lö, hame ka mangawuli mi dania ba mitörö khögu wa'e. Lamane ira niha no mate ba lau ba. Me monjane dania ba. Ihalö khönia hunö lawu ale no mate itanö. Ba zina idanö no mate. Ha tölu ngawua. Me möi tanö dania, taela na tölu waŵa göi lö mangawuli dania, zokö fade. Ba dökö so göi zato khöra ba zi tabai. Me monjane dania irugi inötö. Tölu waŵa. Mowua göi lawu ale khö dalaho. Dörö so göi khöda de'u andre. Ba lö lakaka te'u andre lawu ale andre. Ia wa latötöki khö dalaho. Me monjane iŵa'ö ba hadia manö na manawuli ndra'o khö ninagu ha. Ba wi la'a'ö ira talaho, lawu ale andre. Samuza wa'e ne me Boni iŵa'ö hawisa lala. Momoso dania de'u. Ikaka khönia labu ale no ma'e andre. Moa möi icuhö mbawa möi furi. Me möi icuhö mbawa dania nitöki ma'e de'u no ma'e andre. Iŵa'ö ba awai andrö gölögu wö khö ninagu. Ba hadia mane zinaugu khö ninagu. Lamane ma'e ira teu no mate ba hawisa mane ibunu ita talaho andre ha. Mane ba hawisa mane talaho. Iŵa'ö ba lö. Khö namada cuha so khönia gana'a ba halasa. Ae mihalö khögu gana'a, mibe famo'ösi bakha labu ale andre khögu si siwa ngawua. Mofanö khöda de'u. Ladölö ba gana'a namada cuha, kayo-kayo göi namada cuha ba gana'a. Lahahalö, lafo'ösi labu ale khö dalaho. Ya'ia dania me muzane, so ma'e zogöfa no ma'e, latörö. Lö lafede zui khönia. Latörö manö mena. Ha larugi ha me ka mofanö göfara. Lamane, ba te börö dalaho andre ha zu. Lamane, talaho. So ndröga andrö, iŵa'ö so ba. Iŵa'ö ba hawisa. Iŵa'ö ba mofanö ita. Iŵa'ö ba lau ba. Mifaoso khögu labu ale andre yaŵa-ŵa. Lafaoso khönia labu ale si siwa. Me mo lafaoso dania ba. Imane ba, lau ba na ono si kiramö ndra'o ba na ono si batua. Ba ya mofanö göfa andre. Ya'ia wa mofanö göfa. Lumalö wa'aine ba khöra, irugi khö ninania iŵa'ö bae. Imane inania, hana ö'ohe labu ale na ba, kayo-kayo labu ale ita, börö faböi ya andre, apa labu ale. Kayo labu ale ita. Iŵa'ö ba faigi mane ni'uaina. Ihalö inania, isilö zi sambua inania, na lö mofanö bakha na'a ba. Imane inania ama nogu, he halö. Iŵa'ö, moutanö we ya me mofanö ndröga andre ba. So dania de'u ndrö ba mouba'a ia. Ba imane khögu hana böi bunu ndra'o. Umane ba mifo'ösi khögu bakha na'a. Lamane ba mo ladölö ira ba gana'a namada cuha. Lafo'ösi bakha andrö awena göi mofanö. Iŵa'ö ha lau nogu ba ya fahowu-howu. Ya'ia, me muza dania, möi yaŵa bakha ba cucu ba acu khö dalaho. Imane khö ninania ba, be fombanö nomoda. Wa'aine ina. Börö me talaho ia lö sa. Ya'ia wa'aine ba i'öli nania keu, i'öli si ibano. Kayo ira. Börö hae mane gana'a andre so ya ba. Ya'ia wa'aine hö, me muza dania. So göi dania, namada andre cuha samösa. Ya'ia wa ononia göi alawe dania, dasiwa. Me dasiwa göi dania, so ndra saradadu andre. Si famacoa khönia dawalu. Hatö sambua tö khönia nono andre ono sakhi. Me mo dania ono sakhi dania khönia hö, iŵa'ö ba. Imane ma'e inania no mate hana lö tehe wö ine. Khögu nono andre talaho. Iŵa'ö hana utehe khöu dalaho. No utehe khöu dalaho. Ya'ia wa imane ba lö. Iŵa'ö ba fatome wö ndra'o mena. Imane ma'e amada no andre cuha. Fatome ndra'o. Ba böhö wö mi'alui, börö me ufafahö bawi sa. Böhö manö. Ba utehe ia salöisö ndra khögu böhö. Imane-mane ma'e talaho no ma'e yaŵa bakha. Namagu andre cuha ba, lö tehe ndra'o ba la. Imane ba, i'ofuloi ma'e. Ndra umönönia no ma'e si dawalu. Ba moso andrö dalaho no ma'e, ulö möi si tenakö, ehö ba iŵa'ö taila na isöndra ba na lö. Ya'ia dania ba imane ba lau. He na möi ua talaho ba utehe ia dania. Ba mi'ofanö, andrö fatome ndra'o, böhö ufahö. Mi'alui khögu böhö. Mofanö wa'aine ira. Mofanö göi dalaho manö kanaoka ia murifu. Larugi gacua dania. Wa motobali dania khö dalaho no ma'e. Tobali göi saradadu ia. Larugi si dawalu no ma'e andre. Imane andrö hö mo cumba dao ia ba deteke. He möi mi. Iŵa'ö mo, iŵa'ö wö amama cuha iŵa'ö. Fatome ndra'o. Ba so göi itehe khö nakhima andrö dalaho na isöndra böhö. Ba ne lasi isöndra manö talaho. Ba wamöi ne ndröga andre ba andrö malu-alu ba gacua. Iŵa'ö ha ba lau ba. Ya'ia, toröi manö andrö wa'aine. Lame monjane dania, da lau ndre. Alio isöndra khönia. Ba möi isöndra khönia wöhö. Ya'ia wa mofanö ia ua. Hameka mangawuli zi dawalu no ma'e mola'akö manö kacoa wa nau nalu ia tö. Börö niŵa'ö ma'e macoa rano andre cua iŵa'ö lö utehe mina lö. Lö misöndra wöhö sa'o. Ömö sebua ua khömi ya'ami sinjani. Ya'ia wa'aine wa mangawuli, da lau khö. Na manako-nako ya mörifuri wöhö. Manako-nako ya mörifuri. Momo föna so ia. Yo hana talaho föna yo. Ma falukha ira katote wöhö te bo mane fao ita. Ba yo manö liku. Ya'ia wa'aine wa me monu zane dania. Yo ha ba lau. Ba mowoki mofanö ta kau. Yo ha ba lau ba. Labace-bace ya johari hameka mangawuli. Lö mane lasöndra wöhö. Me monjane dania imane e ba. Rimane talau ba bisa. Yo ba e alui ta kau me monjane. Mofanö ia. Irugi kacoa dania motobali niha ia, seradu. Me irugi hö dania, ya ba ma'e falukha ira ta. Seradu no ma'e ta si dawalu. Ya ba imane he möimi. Yo na nalu yo böhö te lö manö masöndra. Iŵa'e, ba dina so dania. Mi'akö sohalöŵö khögu. Ya'ia wa imane e ba. Ma'akö sohalöŵö khöu ba na tesöndra. Börö mofönu na mamacuha na lö. Ya ba moa ba. Me monjane dania, ha imane ba na ono si ba tua ndra'o ba na ono si kiramö ndra'o. Ba ya so wöhö. Moto 8 nga'eu. Moa hulö nyoso wöhö no mate moso. 8 nga'eu ba iza e, sohalöŵö mi khögu. Ya'ia wa mangawuli wa'aine. Ndra saradadu. Lamane khö namara ba momasöndra wöhö na mamandrö ba kacua. Ae, kafalo saradadu. Ba ha ya iŵa'ö ba moso wö ama. Yo ba lau ba. Ta ya ya mangawuli sa da lau no mate möi fuli cuya ba nania ba. Cucu pa ano mate yaŵa. Ya'ia wa'aine wa. Hanjane, lamane-mane ira, oh, ina ba ihalö nakhi dade. Ba ha talau ia, habisa manö lala. Ia ba imane ono sa'anö, e, wa'e. Me mosa dania nuzane te, yo, ba khö ndrongania dania imane, tobali ia saniha. Yo, ba khö ndrongania, yo, e, böi obakha'ö, e. Böi obakha'ö wa tobali-bali niha ndra'o. Imane dania ono sa'ate dania, ira alawe ka'a. Nono namada no mate cua. Mitabahele akhi. Yo ba lau ka. Möi ira, asoa no ki föna nyonono. Ya'ia ha me mo dania zanete, larugi dania idanö, lö khögu. Möi de'ide. Lafadöni, iŵa'ö dafönu khögu nö. Imane ki kania dafönu khögu. Me mo dania nuzani, imane kania no mate. Lö la'ila bai. So bakha ndronga utalaho. Ya'ia ba imane ma'e, kania ma'e. Ba, möi-möi sohalöŵö khö. Ba uŵa'ö ni talaho, wa'e na talaho ia ba möi misohalöŵö. Ya ba mana ae la talaho. Ya'ia wa'aine lafadöni. Ya'ia wa imane iŵa'ö. Lö sohalöŵö mi khöma. Ya'ia wa'aine wa mangawuli ira. Ya'ia wa imane, ndrongania e bali'ö tökönia. Ya'ia wa tobali niha. Zimi, dalaho no ma'e te. Me mo tobali ia niha. Awena masu sawuyunia ma'e. Ndra la'onia no ma'e te wa'aine si dawalu. Dasiwa nono. Nama dacua. Ya'ia mo tobali ia niha. Kayo ki'ö. Dalaho no ma'e te wa'aine mo tobali ia niha. Masu oi sohalöŵö khönia ma'e. Ndra saradadu no ma'e te. Andrö ki mana tö sa'ö. Ba niha göi. Si lumana tödö ia. Ba so manö dania, imane niha, kafalo ia. Me kafalo ia lö ta'ila hewisa wolau Lowalangi. Ba zi samösa-mösa. Ma tamane me na lö alö wö niha andrö. Kayo wö niha andrö. Ba andre he göi ba lumana wö. Lö wöi söndra khönia. La ta'ila hewisa wolau Lowalangi dania khönia. Möi ia moalakö hadia ni'amoalakö-Nia andrö. Si kayo no ma'e andrea. Möi fakölö-kölö ira ma'e zi lö kayo no ma'e andrea. Ma na ine tou deu dania si lumana nö na ine möri ba. Andrö ki mana tösa. Ba niha si fayaŵa-yaŵa. So ana'a.